Пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Куейхэм я зыужьыныгъэхэр и нэӏэм щӏэту, Хьэбэз районым лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ щыӏащ, цӏыхухэми яхуэзащ хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид. Тхыдэ гъуэгукӏэ, Хьэбэз и унэ уардэм и деж щагъэлъэгъуащ Мэшбащӏэ Исхьэкъ и романыр и лъабжьэу ягъэува «Графиня Аиссе» фильмыр. Зыгъэпсэхугъуэ махуэхэр нэгузыужьу, еджапӏэхэм лэжьэн щаублащ сабий лагерь 203-рэ, ар гъэщӏэгъуэну къызэгъэпэща хъуащ Али-Бэрдыкъуэ и деж. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид Хьэбэз куейм щыӏащ. Лэжьэгъуэ махуэ хэхам къриубыдэу абы предприятие зыбжанэ щӏиплъыкӏащ, жылагъуэ зэхуэмыдэхэм щыпсэу цӏыхухэми яхуэзащ. Дыхэвгъаплъэ ар зэрекӏуэкӏам. ӏэфӏыгъэкӏэхэр ини цӏыкӏуи фӏыуэ ялъагъу шхыныгъуэщ, аращ абы фӏагъ нэс иӏэн хуейуи къыщӏалъытэр. Ботэщей къуажэм деж зыщызубгъуа Дадым фирмэри аращ зыхущӏэкъур, къыщӏигъэкӏ псори нэгъэсауэ зэрыщытыным махуэ къэси толажьэхэр. Илъэс бжыгъэ хъуауэ мэкъумэшым къарит гуэдз лӏэужьыгъуэхэм йолэжь, хьэжыгъапхъэхэр егъэхьэзыр, абы гуӏэфӏ тещӏыхьыж лӏэужьыгъуэхэри къыхах. Фошыгъу печенье жыхуэтӏэ ӏэфӏыгъэкӏэу цехым сыхьэтым и кӏуэцӏым тонным нэс къыщӏегъэкӏыф. Зи зэтегъэпсыхьэкӏэкӏи, ищӏ шхынхэкӏхэмкӏи, цех кӏуэцӏхэм я теплъэкӏи фӏагъ нэс зиӏэ предприятиеращ хэгъуэгум и лӏыщхьэм япэу щӏиплъыкӏар. Вкусное печенье очень у вас. А, вот так вы его пакуете, Вот так. По 8 килограммов. Это Вот коробка 8 килограмм. да? 8 Шэщӏауэ мэлажьэр Дадымым и щӏакхъуэгъажьэ цехри, къыщӏигъэкӏым и бжыгъэми куэдкӏэ зригъэубгъуащ. Мыбдеж дыдэм иӏэжщ ящӏым и фӏагъыр здыщӏаплъыкӏ лабораториехэр, абы хэтыжщ лажьэхэр шэджагъуашхэ здэшхэ щӏыпӏэ хэхари. Нобэкӏэ Дадымым щолажьэр нэрыбгэ щэ ныкъуэм нэс. Илъэс къакӏуэм къыщӏагъэкӏ лӏэужьыгъуэхэм хэхъуэнущ, лэжьапӏэ щӏыпӏэхэри нэхъыбэ хъунущ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Темрезов Рэшид Хьэбэз администрацэм и деж цӏыхухэм щахуэзащ, я гурылъ-гурыщӏэхэм щӏэдэӏуащ. Упщӏэхэр хуэгъэзауэ щытащ узыншагъэр хъумэным, коммунальнэ къулыкъухэм, псэупӏэ унэхэм, щӏыгухэм. Куейм щыпсэухэм яхэтащ зи уней ӏуэху къызэзыгъэпэщыну дэӏэпыкъуэгъу щӏэлъэӏухэри. Упщӏэу хъуам я жэуап цӏыхухэм ягъуэтащ, зэман хэха зыпылъхэр хэгъуэгум и ӏэтащхьэм езым и нэӏэм зэрыщӏэтынри къыжиӏащ. Куейм щыпсэухэм Темрезов Рэшид фӏыщӏэ къыхуащӏащ хэгъуэгум и псэукӏэм фӏы и лъэныкъуэкӏэ зызэриужьым папщӏэ. Хьэбэз куейм щрихьэкӏа махуэм и кӏэм хэгъуэгу ӏэтащхьэм зэпсэлъэныгъэ убгъуа дригъэкӏуэкӏащ районым и ӏэтащхьэ Жу Тимур. Ещэр Муминат, Ламкъуэ Альбинэ, Бостэнхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам правительствэм и лэжьакӏуэхэмрэ цӏыхубэ зэӏущӏэм и депутатхэмрэ щӏаплъыкӏащ зэгъэзэхуэжын хуей еджапӏэ унэхэр. Ухуэныгъэ ирагъэкӏуэкӏыну здаубзыхуахэм яхэтщ Хьэбэз къуажэм и лицейри. Ар 1101 рэ гъэм яуха унэщ, щӏэуэ щӏын хуейуэ къыхалъытащ. Сыту жыпӏэмэ, блынхэр хуабжьу кхъахэ хъуащ, зэманым и ӏэпапӏэхэри дэнкӏи тыболъагъуэ. Лицейм и унэщӏэр къыздиувэнур нобэ цӏыкӏухэр лъэтоп здэджэгу щӏыпӏэм и дежщ. Нобэкӏэ мыбдеж сабий 109 щоджэ, илъэс къэс ахэм я бжыгъэми къыхохъуэр. Ухуэныгъэ проектыр гъэбелджыла зэрыхъуамрэ лицейр хэгъуэгум деж мыхьэнэуэ щиӏэмрэ и гугъу къытхуищӏащ абы и унафэщӏ Кӏытӏэхэ Ленэ. Нэгъабэ лъандэрэ лицейм зданиещӏэ зэрыхуащӏыным дыкъагъэгугъауэ дыщогугъыр, хуабжьу дожьэ а хъыбарым, къокӏуэхэ зэрагъэзахуэ, хуабжьу пщӏэшхуэ яхудощӏ мыбы жыджэру хэтхэм, иджы мис куэд мыщӏэу щӏадзэну жаӏащ. И щӏыбагъымкӏэ проектыр аращ зэрыщытыр, и щӏыбагъымкӏэ ящӏыну жаӏащ. Адэкӏэ мы нобэ флъагъу унэр ӏуахынущи, мыбдежым спортивнэ площадкэхэр, Тӏанэ зэщымыщу удз гъэгъахэр ахуэдэу щытынущ. Зэманым тегъэпсыхьауэ ящӏыну. Хуабжьу зэманым тегъэпсыхьауэ проектыр ахуэдэу щытщ, 264 нэрыбгэ бжыгъэкӏэ теухуэхьауэ щытщ. Нобэ мис иджысту мы зданием еплъыну къакӏуэхэм ахэм дожьэ. Илъэситӏ, илъэсищ зыгъэщӏахэм мы лицейм дэ ди гъусэу жаӏэр ара, тӏэкӏу нэхъ жьыуи дыкъэкӏуами дыхущӏегъуэжынутэкъым, тфӏэфӏ дыдэу къыдоух жаӏэ. Ар щӏыжысӏэр мыр тӏэкӏу пэмыщӏщ адрей школхэм нэхърэ, мыдей профильное обучение диӏэщ, сабийхэм езыхэм предмет къыхахамкӏэ загъэхьэзырыфхэ, мис иджысту экзаменхэмкӏэ, ЕГЭ-хэмкӏэ ар щыдолъагъу. Уэ уи еплъыкӏэкӏэ сыткӏэ къыщхьэщыкӏрэ лицейр адрей еджапӏэхэм? Адрей еджапӏэхэм хуабжьу дахуэарэзыщ сабиифӏхэр къызэрытхуагъакӏуэмкӏэ. Къызэрыщхьэщыкӏыр профильное обучение иӏэщ. Атӏанэ мыбдежым зэрыреспубликэу а. Зэзэмызэ республикэм пэмыщӏ сабийхэри адрей республикэхэм, адрей ди гъунэгъу республикэхэм, регионхэм къикӏыу къакӏуэхэр мыбдежым нэхъ щызэхуэзэкӏэ общаться зэдащӏхэ, зопсалъэхэ, зэныбжьэгъу мэхъухэ, хуабжьу абыкӏэ нэхъри йофӏакӏуэхэ. Лъэпкъыбэу зэхэтщ лицейр. Лъэпкъыбэу зэхэтщ. Мыбы къэрэшеи щӏэсщ, нэгъуеи щӏэсщ, адыгэри йоджэхэщ, абазэ йоджэ, урыси, урыс сабии диӏэхэщ. Еджакӏуэхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм и япэ мазэр и курыкупсэу йокӏуэкӏ. Мыпхуэдэ лъэхъэнэхэм маршынэ гъуэгум щызэхэзежэхэр тӏу-щыкӏэ нэхъыбэ мэхъу. ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэми апхуэдэ зэман зэрыхьзэрийм я пщэрылъхэри нэхъри хохъуэ. Гъуэгум къытехьэ дэтхэнэри шынагъуэншэу зекӏуэн папщӏэ псом япэу дэтхэнэми жэуаплыгъэ ехь, щхьэж и щхьэ ихъумэжыным теухуауэ. Маршынэ бжыгъэр нэхъыбэ зыщӏым къыхохьэж экзаменхэм адэкӏэ-мыдэкӏэ яшэ еджапӏэ автобусхэри, ахэм я гъусэу экзаменхэм кӏуэ адэ-анэхэр зэрысхэри. Трассэр сыт щыгъуи кудащ маршынэхэмкӏэ, абы къыхэкӏыуи фысакъ, сабийхэр уэрамым тетщ жыхуиӏэ къыхуеджэныгъэр гъэмахуэм псом япэ макӏуэ. ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм щӏыпӏэкӏэ къуажэ зэхуэмыдэхэр къыхах мыпхуэдэ акцэхэр щрагъэкӏуэкӏкӏэ. Апхуэдэу дэри дрихьэлӏащ Хьэбэз и деж мызэ-мытӏэу, Бэвыкъуэ, Псыжь, нэгъуэщӏ къуажэхэми щрагъэкӏуэкӏкӏэ. Мы лэжьыгъэр хуабжьу жыджэр хъуащ ГИБДД-м и район къулыкъум Мухинэ Наталье къызэрыкӏуэрэ. Еще хотелось бы обратиться к родителям детей для того, чтобы... Къыхэзгъэщыну сызыхуейращи, фысакъ, сабийхэр уэрамым тетщ жыхуиӏэ акцэмкӏэ шоферхэм гу лъайдгъэтэну дыхуейщ гъэмахуэм сабийхэм гъуэгухэм фэбжь хахынкӏэ щыӏэ шынагъуэр зэрыхэхъуэр. Абы пэщӏэту едгъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм ящыщ зыщ нобэ Ботэщей еджапӏэ лагерым щыӏэ цӏыкӏухэр къызэрыхэтшар. Ахэмрэ дэрэ дызэгъусэу дгъэхьэзыращ тхылъ цӏыкӏухэр. Ахэр ядот руль зыӏыгъхэм, Къэдгъэувыӏэу допсалъэ, ныбжьыщӏэхэми я псалъэ щӏыгъущ тхылъымпӏэм и мызакъуэу. Итӏанэ илъэс пщыкӏутӏ иримыкъуа сабийхэр ӏэмал имыӏэу шэнтиуэ цӏыкӏухэм абы ипхауэ исын зэрыхуейри яжыдоӏэ. Сытми сакъын зэрыхуейр дэ дэтхэнэ ди псалъэми къыхощ. Хуабжьу си гуапэ хъуа, хьэлэмэтщ, апхуэдэу дэри шоферхэр внимательну дыщытын хуей, сабийхэм дахуэсакъыу, апхуэдэу Алыхьым куэдрэ дызэхуэсакъыу гъуэгум дытригъэт. Зэжьэхэуэныгъэри куэдщ, хуабжьу къажыхь, мис мыпхуэдэу ирагъэкӏуэкӏмэ тӏэкӏу нэхъ хуэму къажыхьын, сабийхэм гу лъатэн, хуабжьу си гуапэщ. Никогда не забывайте о правилах дорожного движения. Хорошо, спасибо. Будем стараться. Будьте внимательны, пожалуйста, на дорогах. Берегите себя и других участников дорожного движения. Обязательно. Машинэхэр къыдоувыӏэри, полицейскэхэр зыгуэру жыдоӏэ, мыст листочкэхэр идотри. Лӏо абы итхар, Малика? Машинэхэр тэрэзу кърахуэкӏын хуей. ГИБДД-м пропагандэмкӏэ и инспекцэм къигъэлъагъуэращи, илъэсыр къызэрихьэрэ Хьэбэз, Абазэ районхэм зэжьэхэуэныгъэу блыщӏ къыщыхъуащ. Абы щыщым хэтащ сабиитху, уӏэгъэ фэбжь хахащ пщыкӏубгъум, ахэм щыщу цӏыхуитӏым я гъащӏэр ихьащ. Полицэм и лэжьакӏуэхэм адэ-анэхэм зыхуагъазэркӏэ жаӏэращ, езы сабийхэми мычэму ядегъэкӏуэкӏын хуейщ уэрамым деж зэрыщызекӏуэну щӏыкӏэхэм теухуа зэпсэлъэныгъэхэр. Зэпрыкӏыпӏэхэм я деж мыхъумэ гъуэгур зэпамыупщӏыну, апхуэдэ имыӏэмэ лъэныкъуитӏымкӏэ заплъыхьу, транспортхэгъэкӏ щыщымыӏэм техуэу гъуэгум техьэну, зэпрымыжыну, псом хуэмыдэу велосипед тесхэр сакъыу гъуэгум щызекӏуэным теухуауэ. Апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр куэд мэхъу, полицэм и лэжьакӏуэ закъуэмкӏэ зэфӏэкӏа хъунукъыми, аращ адэ-анэри ӏуэхум къыхыхьэну къыщӏыхуеджэр, жиӏащ ГАИ-м и лэжьакӏуэм. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Июним и пщымахуэм Хьэбэз дэт унэ уардэм и деж зэхэтащ Графиня эссе фильмым и лъэтеувэ. А фӏэщыгъэцӏэ дыдэр иӏэу романыр зытха Мэшбащӏэ Исхьэкъ Щомахуэ и къуэр зыхэта литературно-художественнэ зэӏущӏэныгъэ гъэщӏэгъуэным щыӏащ Къардэн Заремэ. Куэд щӏауэ мы зэхуэсыпӏэ пэшым мыпхуэдэу цӏыхур щӏэзу щытакъым зэжраӏэу щхьэж и тӏысыпӏэ игъащхьэрт. Къекӏуалӏэхэм куэду яхэтт егъэджакӏуэхэр, гъэсакӏуэхэр, щэнхабзэ лэжьакӏуэхэр, щӏалэгъуалэр. Адыгэ Республикэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым я цӏыхубэ тхакӏуэ, Урысей Федерацэм и Лӏыхъужь, СССР-м, Урысей Федерацэм, Адыгэ Республикэм я къэрал саугъэтхэм, Шолохов и цӏэкӏэ щыӏэ къэралыбэ саугъэтым и лауреат Мэшбащӏэ Исхьэкъ къэкӏуат и роман цӏэрыӏуэм къытращӏыкӏа кинор ягъэлъагъуэу езым и жыӏэм едэӏуэну. Псом япэ Мэшбащӏэм и усэ цӏэрыӏуэм къеджэурэ утыкум кърашащ Али-Бэрдыкъуэдэс ныбжьыщӏэхэр, ар Сэтэней къэфакӏуэ ансамбль цӏэрыӏуэм хэтхэрат. Фащэ екӏухэр къызыщылыдыкӏ ныбжьыщӏэхэм къащӏа адыгэ къафэ дахащэм псоми я гур игъэпӏейтеят. Пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуриди япэу псалъэ иритащ щэнхабзэмкӏэ республикэ министрым. Один из таких героев, один из таких легендарных людей, на которых наш народ держится, а я считаю, что мы все один народ. Си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, фӏэщхъуныгъэ быдэ схэлъу жызоӏэ лъэпкъылӏ къызэрымыкӏуэ тхакӏуэ-усакӏуэ гъуэзэджэу дуней псом къыщацӏыху Мэшбащӏэ Исхьэкъ ди хэгъуэгум къызэреблэгъар хуабжьу зэрыщхьэӏэтыгъуэр. Нобэ и мызакъуэу псори дыщогуфӏыкӏ уи дэтхэнэрей къэкӏуэныгъэми, псом хуэмыдэу ди тхыдэ лӏыхъужьыгъэкӏэ гъэнщӏам и зы напэкӏуэцӏ гъуэзэджэ къытхуэпшащи, ар дэркӏэ уасэ зимыӏэщ, зыхуигъэзащ министрыр тхакӏуэм. Апхуэдэ лэжьыгъэу нобэ ди пащхьэ къиплъхьам мыхьэнэ иӏэщ адыгэ тхыдэм и мызакъуэу, ди къэралым и тхыдэ зэрыпсэу къапщтэмэ, дэ псомкӏи щӏыхь лъагэщ уэ пхуэдэ цӏыху къызэрымыкӏуэ къедгъэблэгъэну. Нобэрей махуэм и фэеплъу тыгъэ пхуэтщӏ сурэтым итри тхыдэ теплъэгъуэщ. Узыншагъэ быдэкӏэ дыпхуоупсэ, Исхьэкъ. Но нам уже очень дорого и ценно то, что сегодня у нас есть возможность с вами соприкоснуться, с вами и с вашим талантом. Егъэблэгъэ псалъэ тхакӏуэ цӏэрыӏуэм жриӏащ Даур Борис. Адыгэхэм я нэхъыжь хасэм и советым и тхьэмадэ Даур Борисрэ а хасэ дыдэм и тхьэмадэ Банэ Абурэ тхакӏуэм иратащ хасэм цӏыхухэр зэригъэлъапӏэ и дамыгъэ нэхъыщхьэр. Ар и бгъэм хаӏущ нэтыни хуащӏри, лэжьыгъэшхуэ гъуэзэджэм папщӏэ фӏыщӏэ хуащӏащ. Абы адэкӏэ езы тхакӏуэм псалъэ иратати, зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм щӏэсам бадзэ лъатэм зэхэпхыну гупсэхуу къэпсэлъэныгъэм едэӏуащ. Нобэ глобализацэ, всемирная глобализацэ, абы дэ дахихьэну, дэ нэхъ нэхъ лъэпкъ инхэри абы хихьэнхэу, ахи ӏуихынхэу, ӏуихынхэкӏи мэхъу. Аращи, дэ дызыхуэсакъыжын хуей. Дэ анахь лъэпкъыжьу дунаим къытехъуамэ дащыщ. Ар фэ фщӏэн хуей, сэ мыбы сыкъэкӏуакъым ар фэ фэзгъэщӏэжыну. Объединенные Нации модэ Нью-Йорк дэтым тетхам хуэдэ иджыпсту лъэпкъ пщӏищрэ хырэ ахэм дэ дахэт. Ди адэжьмэ я нэхъым нэхъым къытхущана ахэр. Ахэр нобэ тӏэкӏэкӏ мэкӏуэд ахэр. Ахэр зымыгъэкӏуэдын хуейр фэра. Ауэ мыпхуэдэу нобэ мы сэ слъэгъуар, дэ дейкӏэ зыбгъазэми, Къэбэрдейкӏэ зыбгъазэми мыпхуэдэ кӏэлэцӏыкӏухэу, мыпхуэдэ пщэжьейхэу ахэр диӏэхуэ дэ дунейм дытетыну, дыпсэуну. Абы иужь псори зыпэплъа кинор щӏидзащ, фильмым и гугъу кӏэщӏу пщӏымэ, адыгэпщым ипхъу Айшэт и сабиигъуэм щыгъуэ ядыгъури Тыркум яшат. Цӏыху щхьэхуитыныншэхэр здащэ Истамбыл бэзэрым и деж хъыджэбз цӏыкӏур и нэм къыфӏэнат Францием и лӏыкӏуэу Уэсмэн империем щыӏэ де Фериоль графым. Абы и унагъуэм щапӏа европей щӏэныгъэ зыгъуэта адыгэ пщащэ цӏыкӏум Шарлоттэ Элизабет цӏэри къыфӏащат, езым я динми ирагъэхьат, ауэ и сабиигъуэм и фэр зриплъ и адэ-анэри, я мыӏэрысеишхуэри, и хэкум и теплъэри и нэгу игъащӏэкӏи къыщӏэнат. Яблоко становилось волшебным, съедала бесплодная женщина белую половину, и лоно ее рождала девочку, красную мальчик на свет являлся. Такая в яблоке сила была от родной земли, от родных рек и ручьев ледяных. Францием и адыгэ хъыджэбз Айсе графиням и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам, ар къыщыхъуа епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэм щыгъуэ щыӏа политикэ гъащӏэхэми хэухуэнат пщащэм и къекӏуэкӏыкӏари. Кино нэужьым тхакӏуэр езыри къытепсэлъыхьащ ӏуэхугъуэм зэрилэжьар, гушхуэныгъэ зыхэлъ фӏыщӏэ псалъэ гуапи жиӏащ район администрацэм и тхьэмадэ Жу Тимури. Къуэш республикэм къикӏа ди тхакӏуэ цӏэрыӏуэр къегъэблэгъэнри, абы и романым къытращӏыкӏа фильмыр убгъуауэ гъэлъэгъуэнри зи къыхэлъхьэныгъэр Аргун Олегщ. Къызэгъэпэщыныгъэ лэжьыгъэр къызэфӏагъэкӏащ Хьэбэз район администрацэмрэ щэнхабзэмкӏэ министерствэмрэ. Щӏэтщӏэн хуейр сабийхэм щхьэкӏэ япэ. Нобэ тэрэзу жиӏа абы. Сабийхэм щхьэкӏэ зэрытщӏэн хуейр, сабийхэр зэрыӏыгъыу зэрылъэхъун хуейр мыстодэт. Дэ ди трагедиер зыщ абы жиӏар, къыбгурыӏуауэ щытмэ, лъэпкъыр зетхьэн хуейщ жиӏэуэ, хэмыкӏуадэу. А лъэпкъыр хокӏуадэ. Лъэпкъыр щӏыхэкӏуадэр бзэр тщогъупщэ ди сабийхэм. Бзэмкӏэ дыпсэлъэжыфкъым нэхъыжьхэр икӏи урысыбзэкӏэ нэхъыбэу дызэпсалъэу апхуэдэу щытщи, бзэм къыхуэдгъэзэжын хуей, ди хабзэм къыхэдгъэбзэжын хуей. Фэ жиӏар зэхэфха Къурӏэныр сэ перевод сыщӏати, зэбгъапщэмэ, хабзэр куэду ину мысту диӏэр, япэ хабзэр ирагъэщу щыта, хабзэр мысту щыта жиӏэу апхуэдэу ирипсэлъар. Адыгэ тхыдэ лӏыхъужь къызэрымыкӏуэу езы Франциемкӏи адыгэмкӏи зи цӏэ къыхэна тхакӏуэ Эссе Шарлоттэ Элизабет и гъащӏэм теухуа романыр кинокӏэ ди пащхьэ къизыгъэувахэм щыту ӏэгу хуеуащ, фӏыщӏэрэ пщӏэрэ кърырагъэлъагъуу. Къардэн Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэ еджэгъуэр иухащ, цӏыкӏухэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэри и уэрыгъуэу йокӏуэкӏ. Дэтхэнэ ныбжьыщӏэми лъэкӏыныгъэ иӏэщ абы и япэрей мазэр еджапӏэхэм къыщызэрагъэпэща сабий зыгъэпсэхупӏэхэм щагъэкӏуэну. Хэгъуэгум и деж я бжэхэр зэӏуахагъэхэщ еджапӏэ лагерь 130-м. Ди тезых гупым зэригъэщӏащ Хьэгъундыкъуей къуажэм и езанэ еджапӏэм деж цӏыкӏухэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр зэрагъакӏуэр. Дыгъэ цӏыкӏу зыгъэпсэхупӏэм къришэлӏащ сабий нэфӏэгуфӏэ тӏощӏитӏым нэс. Абы хеубыдэр япэ классым къыщыщӏэдзауэ етхуанэр къызэзынэкӏахэм щыщӏэкӏыжу. Пщэдджыжьыпэ сыхьэтхэр ныбжьыщӏэхэм щагъакӏуэр хьэуа къабзэм хэтхэу, зэш зымыщӏэ я ӏэпкълъэпкъ цӏыкӏухэр зэпымычу пкӏэнлъэным хэтхэу зэманыр ирахьэкӏ. Зэрыджэгун хьэпшыпхэмкӏи узэдащи, хэт кӏапсэр псынщӏагъ хэлъу и лъэм щӏегъэкӏ, хэти уэрдыхъу егъэкӏэрахъуэр. Щӏалэ цӏыкӏухэм нэр зытрамыгъаплъэу ягъэлъейр хьэфэ топыращ. Ещанэ классыр фӏы дыдэу къэзыуха Бэрдыкъуэ Артур ар зыӏэщӏигъэкӏыххэкъым. Сэ сыкъыщӏэкӏуэр си ныбжьэгъухэм садэджэгуным щхьэкӏэ. Дауэ вгъакӏуэрэ фи махуэр? Ди махуэр дэ фӏы дыдэу догъакӏуэ. Сыт фызэрыджэгухэр? Топ доджэгу, теннис доджэгу, адэкӏэ джыри зыгуэрхэм доджэгу. Спортыр нэхъ ппэгъунэгъурэкъэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ? Сыт хуэдэ спорт лӏэужьыгъуэ узыхэтыр? Сэ сызыхэтыр боксщ. Тӏэ зыгуэрхэр къэпхьрэ абы? Первиплӏ сиӏэ иджыпсту пока что. Фӏыуи уеджэрэ? Дэ, отличник. ӏэфӏу дагъашхэ махуэ къэси фрукт гуэрэхэр къыдат. Адэкӏэ уи гъэмахуэр дауэ бгъэкӏуэну? Хуабэ щыхъукӏэ сэ си ныбжьэгъухэм ядэгъусэу псым сыдыхьэну. Август, июнь, июль сытхэм лагерь зэрызухыу мамэ морем дишэну. Мы зыгъэпсэхугъуэ пӏалъэм сабийхэм ядолажьэ егъэджакӏуэ-гъэсакӏуэ бжыгъэ, зи ныбжькӏэ зэтемыхуэ щӏэблэщӏэм я зыгъэпсэхугъуэр гъэщӏэгъуэну ирахьэкӏынымкӏи ахэм лъэкӏ къагъанэкъым. Псори къызэщӏэзыкъуэ джэгукӏэхэм къыхашэр, джэгукӏэ псынщӏэхэм къинэмыщӏауэ абы хэтщ къэфэнри, флешмоб щӏыкӏэм тету я ӏэпкълъэпкъхэр зэрыгъэкӏынри. Псори зы гупу, зэхэха щыӏэкъым, дей цӏыкӏ ин жэуэ диӏэкъым, мо классыр, мы классыр жэуэ щыткъым. Школыр зы унагъуэм хуэдэу сабийхэр дызэдоджэгур, гъэщӏэгъуэну беседэхэр ядыдогъэкӏуэкӏыр, гъэщӏэгъуэну езы сабийхэми къыджаӏэ вопрос куэд къыдат, упщӏэ куэд къыдат, дэри а сабийхэм ар тэрэзу къазэрыгурыдгъэӏуэнум, дазэрыдэӏэпыкъунум, ди нэӏэ зэрыщӏэдгъэтынум дыпылъура зэрыщытыр. Къапщтэмэ, ди егъэджакӏуэм и унафэщӏ Фаридэ Мухадиновнэ мы сабийхэм щыщӏэдзэным ипэкӏэ игрушкэ щӏэрыпс защӏэ яӏыгъхэр мы сабийхэр зэрыджэгум куэдщ, псоми яхурокъу, топи диӏэ, ракеткэхэри диӏэ, бадминтони мэджэгу, футболи мэджэгу, скакалки йолъэ, роликкӏи къаджэгу. Зы сабийхэм зы минут моуэ свободну еткъым жыпӏэ хъуну, езыхэми яфӏэгъэщӏэгъуэну емызэшу мы гъэм потокым къокӏуэ. Зыгъэпсэхугъуэ зэман пэтми сабийхэм яхыболъагъуэр тхылъхэр зымыутӏыпщыххэхэри, абы и напэкӏуэцӏхэр щӏэджыкӏынри зи джэгугъуэ пӏалъэхэм дэзыхьыфхэри. Мыбдеж щагъакӏуэ дэтхэнэ зы дакъикъэри нэгузыужьщ, ауэ езыхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, нэхъыбэу къезышалӏэр ныбжьэгъугъэращ. Сэ си ныбжьэгъухэм сыдоджэгу, ӏэджи къызоцӏыху. Нэхъ джэгукӏэхэм сыт нэхъ пфӏэгъэщӏэгъуэну? Скакалкэ сепкӏэну, обручыр зезгъэсэну сыхуейщ. Тӏэ фыджэгу къудейрэ е сэбэп гуэрэ къэзыхьхэри зэвгъащӏэрэ, тхылъ феджэрэ псалъэм папщӏэ? Доджэ, дотхэ, доцӏалэ. Сыт хуэдэ зэхущытыкӏэ мы фи гупым фиӏэр, фи отрядхэм? Нэхъ цӏыкӏу дыдэхэри къыфхэт, нэхъ инхэри къыфхэт? Цӏыкӏухэри къытхэт, инхэри къытхэт, абыхэм фӏы дыдэу дыдоджэгу дэ. Балигъ гъащӏэ къызэранэкӏами гъэсакӏуэхэм къахудохуэр загъуэ-загъуэрэ я сабиигъуэмкӏэ къызэплъэкӏыжын, ахэм я нэкӏэ къэзыухъуреихь псоми еплъын. Гугъуехь лъэпкъ хэмылъу сыт хуэдэ шыфӏэлӏыфӏэми йохьэфхэ, арыншэу ныбжьыщӏэхэм уахэтыфынукъым. Сабийхэр хуей, дадожэ, сабийхэр дэпкӏеину хуей, дадэупкӏей. Сказкэ дыхуей, сказкэм дыхэту доджэгу. Сабийхэм арауэ зэдэгъуэгурыкӏуэфынур мыхъу, сабийхэм дэ дыщысу сабийхэр дгъэлажьэракъым зэрыщытыр. Сабийхэр псори дэдей, сабийхэр псори дэ ди школ. Зэредгъэджам мазибгъум пэмыщӏыжу мазищым сабийхэм зыдогъэгъэпсэхури, Алыхьыр арэзы къыхухъу мыпхуэдэу мы гъэмахуэм поток зыгъэпсэхуну мазэр къахузэӏузыхыу сабийхэм я нэгу зезыгъэужьахэм. Щӏыбым щагъэкӏуа сыхьэтыпэхэр зэпагъэури сабийхэр пэшым щӏешэж акъыл зэпеуэм. Нобэ ар теухуауэ щытащ фӏыуэ ялъагъу тхылъхэм я напэкӏуэцӏхэм щыгъэпщкӏуа лӏыхъужьхэм. Ныбжьыщӏэхэр гупитӏу гуэшауэ зэпеуащ икӏи зы мащӏэ дыдэкӏэ ипэ ищащ акъыл жанхэр зи фӏэщыгъэцӏэ гупыр. Шестой вопрос. Второе название ковра. Самолет. Правильно. Седьмой вопрос. Произведение фольклора, в котором сочетаются труднопроизносимые слова. Правильно. Зыгъэпсэхупӏэ лагерми иӏэжщ совет зэманым лъандэрэ къадекӏуэкӏ хабзэхэр. Абы ящыщщ зэмыфэгъуу ядэлъ пщэдэлъхэри, гуп-гупу, зэкӏэлъыхьэужьу, уэрэдри къыхадзауэ лъэбакъуэ шэщӏакӏэ шхапӏэмкӏэ унэтӏынри. Ну-ка, что здесь? Еду проливной, когда мои друзья со мной. А псом сабийхэр хуегъасэр щэн ӏэдэб яхэлъу, зэгурыӏуэрэ зэдэӏужхэу, ерыскъым пщӏэ хуащӏу. Зэдэшхэр ӏэфӏщи, сабийхэр шэджагъуашхэм пэротӏысхьэхэр, пщафӏэхэм фӏыщӏэ хуащӏрэ я ӏэпэ лъапэхэр дагъакӏуэу шхыныгъуэ зэхуэмыдэхэми хоӏэбэр. Адэкӏи ныбжьыщӏэхэм къапоплъэр джэгукӏэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ гъэнщӏауэ щытыну сыхьэтыпэхэр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы мазэм и пэ тхьэмахуэм Санкт-Петербург и деж щызэхэтащ Рахлин Анатолий и цӏэр зезыхьэ дзюдомкӏэ къэралыбэ турнир. Тренер цӏэрыӏуэу щытар къызэралъхурэ илъэс ищӏрэ тхурэ зэрырикъум теухуа мы зэпеуэхэр мы гъэм епщыкӏузанэрейуэ йокӏуэкӏ. Зэхьэзэхуэм хэтыну кърагъэблэгъар илъэс пщыкӏуий иримыкъуа щӏалэщӏэхэрат. Дзюдоист минитӏым нэсыр къикӏат ди къэралым и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм къинэмыщӏауэ Беларусым, Къэзахъстаным, Къыргъызым, Таджикистаным, Узбекистаным, Грузием, Израилым, Монголием, Сербием жэуэ. Мы турнирым и мыхьэнэр зэрылъагэм и гугъу ищӏащ Урысейм и президент Путини. Дзюдо бэнэкӏэ лӏэужьыгъуэхэм нэхъри зегъэубгъунымкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ мыпхуэдэ зэхыхьэхэм, щыжиӏащ къэрал унафэщӏым и псалъэм и деж. Апхуэдэ зэпеуэ лъагэм щыӏащ Ботэщей дэт Нарт спорткомплексым и гъэсэн Брат Къаплъэнрэ Уэзы Мухьэмэдрэ зыдэлажьэ дзюдоист щӏалэ Тамбий Адемыркъан. Тамбийхэ яуэ Адемыркъан дышэдыгури схваткитху къихьа, тӏур проиграть ищӏа схваткитхум я весым нэхъ сильнэ дыдэхэм ябэна. Чемпионат мира самбэкӏэ мис мы декабрым хъуа щӏалэ цӏыкӏуми текӏуа. Чемпион Россиеми текӏуа. Я весхэм псом нэхърэ нэхъ сильнэхэм и подгруппэм хэхуа хъури, ахэм ятекӏуа. И къарууэ зысхуигъэхьэзыра хъуар ахэм тригъэкӏуэда. И еханэ схваткэм проиграть ищӏа тӏэкӏу судействэми оценкэ тӏэкӏу щымыӏауэ ирата зы местэм. Иджы Алыхьым жиӏэмэ, лагерым зыдогъэхьэзыр. Архъыз дыкӏуэнущи, гъэмахуэм зыдгъэхьэзырыну абдейм, качаться тщӏыну, къэджыхьыну, бгыхэм дыдэкӏыну. Иджы нэгъуэщӏ сбор езыми къратыну. Сочи сбор ягъэкӏуэн хуейуэ щыт. Абдейм загъэхьэзырыну, мис иджыри соревнованиехэр щӏидзэжынущи, гъэмахуэм сбор ящӏынущи, абы щыӏэн хуей. Узбекистаныр щыӏа, абы къинэмыщӏауэ грузинхэр щыӏа, иджыри зыщымыщ къэрал ӏэджэ къекӏуэлӏа. Тӏэкӏу схурикъужакъым, ауэ мис иджы тренировкэхэм нэхъыбэу селэжьын, къыкӏэлъыкӏуэ соревнованиехэм япэ увыпӏэ къызэрысхьыным сыкӏэлъыкӏуэну. Зэзэмызи дэ проиграти пщӏын, ауэ ухуэхьэзыру ущытын хуей жысӏэри ара. Любой соревнованием психологическэу узэрыхуэхьэзырра нэхъыбэ къэзышур. Физическая форма отдельно, ауэ психологически. Любойм ухуэхьэзыру ущытын хуей. Илъэсий хъуауэ схэтщи, си гуапэ апхуэдэу лъагапӏэхэм сызэрыхуэкӏуэр. Олимпиадэ укӏуэнт, Адмиргъан? Ара си главная мечтар Алыхьым жиӏэмэ, Олимпиадэми япэ увыпӏэ къэсхьын. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 90-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 90-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 90-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ.